يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله، محمد. يا حبيب الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Мехкахой, моаршал да шуга, эфире я Даьла Элчана, صلى الله عليه وسلم, вахарах лаьца программа. Даьла къахетамца, цох дувзаденна долаш дола наькъаш хьадувцаш вай студе хьоашалгӀа венав МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Ӏабдул-Мажид, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Даьла духьа хилда хьа вар, иштта юхь яр. Сай хаттар далалехьа, Мажид, хьоадае ловра сона, Даьла къахетамца, е вай болх хьаболабаьча денз дукхача наха вайга баркал аьннад, къаьстта хьога баркал аларца, цу хӀаман тӀа оагӀув лацарца, дукхача наха ца ховш дола хӀама хийла цецвоалаш, Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, цун вахара наькъа сона хӀама ховш хиннадац аьнна, цу тайпара хӀама хеза децаре аьнна, иштта моттигаш дукха нийсъеннай, АллахӀ ше раьза хилва хьона цу тайпара наьха дегамаш дег чу вижарца, цу тайпара наьха дегамаш хьастарца, хӀана аьлча, бусалба динца дувзаденна дола хӀама бусалба саго дувцаш хилча, кхы доккха дог хьастаргдац саго. Ӏабдул-Мажид, кехатера хаттар хургда са хьога, дӀаяхача программашка вай хьоадаьдар Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къуръан дешарца цхьацца болча асхьабаша иман диллар. Къаьстта Ӏумар вийцар вай. ТӀаккха Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, арабаьнна дин кхайкадеш болабенначул тӀехьагӀа, малагӀа духьале яьй къаьстта Даьла Элчано, صلى الله عليه وسلم, Къурайш тайпан нах? الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа Къурайш тайпа, къаьстта цу Къурайш тайпан аьлий, сий долаш бола нах, таро йолаш бола нах чӀоагӀа цунна духьал баьннаб, чӀоагӀа моастагӀал лаьцад цар. Вай яха передачашка аьнна ма аьннадарий, Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, из хургда аьнна Варакъат ибн Навфала аьнна хилар. ХӀана аьлча, цу пайхамар вена вац сий долаш болча наха, таронаш йолаш болча наха цунна духьаленаш еш мара, цхьан наха цунна моастагӀал лоацаш мара. Цу тайпара Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, моастагӀал лаьца цу Къурайш тайпан аьлий духьал баьннаб. Духьал бовларал совгӀа, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дукха новкъаленаш яьй цар. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, дукха халонаш тӀаеннай цар, ладувгӀа тӀехьа хала йолаш, ювца тӀехьа хала йолаш. Царна юкъера эггара хьарагӀа волаш из Къурайш тайпа, цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, уж хӀамаш леладарна тӀехьа сутара ваьр Абу ЖахӀал ва. Хийла ше а леладеш хиннад Абу ЖахӀала цу тайпара цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, хьурмат доадеш дола хӀамаш. Цкъа цхьан дийнахьа дув биа Къурайш тайпан чӀоагӀале а, из Мухьаммад вувргва мо аз, из вийначул тӀехьагӀа шоай безам бале сона тӀаоттаргда шо, шоай безам бале со цхьаь вутаргва оаш, вувргва ма вий со цар, цу Ӏабду-Манафа дезалаш, из ца вийча Ӏарг ма вац со, аьнна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ламаза араваьнна, ламаза эттачул тӀехьагӀа цхьа боккха хьаайбе низткъал болаш, хала болаш бола къарто ийца, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, тӀавахар из, йоах, из суждане вахачул тӀехьагӀа из къарто цунна Ӏоттаяь, цун корта ача. Цига Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, къарто ийца из тӀаволавенначул тӀехьагӀа цӀаьхха цхьа кхеравенна, цхьан хӀаманах кхеравенна унзара ваьнна, юха тӀехьашка а вада, из къарто Ӏо а бужаш, тӀера бос дӀабодаш, кхеравенна юха тӀехьашка иккхар из. ТӀаккха цун тайпан, цу Бану Махзум тайпан кегий нах тӀа а байда, фу даьд хьона, хӀай Абул-Хьакам, аьнна, аьнначул тӀехьагӀа, айса дув биа, айса чӀоагӀале яь долаш дола хӀама, из чакхдаккха аьнна вахавар со. Со цунна дӀатӀавахачул тӀехьагӀа, из къарто Ӏотто аьнна нийят болаш, со цунна дӀагарга вахачул тӀехьагӀа, цхьа йоккха бугӀа, инкалех цхьа бугӀа духьал яьлар сона. ХӀанз-хӀанз со вуаргволаш санна, иззал чӀоагӀа шоако сона тӀайолаеннаяр из, кхы со дӀагарга ваха валаре, со вуаргволаш, иззал йоккха баге оттаяь тӀайолаеннаяр сона из, цогӀара кхеравенна юхаваьлар со, аьнна. ТӀаккха Даьла Элчанга, Даьла салам хилда цунна, из хьоадаьчул тӀехьагӀа пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «ذاك جبريل، ولو دنا لأخذه عيانا». Из-м Жабраил малик дар, аьнна, аьлар йоах пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Кхы из хьагарга вена валаре, царна бӀаргагуш цу Жабраил малико, Даьла салам хилда цунна, лаьца хургвар, цо вӀашагӀваьккха хургвар из. Хийла Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, къаьстта цу КаӀбата йисте ламаз деш из Даьла Элча волча хана, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа новкъаленаш еш хиннай цар, Из цу КаӀбата йисте цо Ӏибадат дергдоацаш, цо ламаз дергдоацаш, ше леладеча хӀаманах дог иккха, из юхаваргволаш. Цхьан дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ламаза хьа а вена, Ӏурехьа ламаза хьа а вена, ламаза эттачул тӀехьагӀа цу КаӀбата йисте гаьнара из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, бӀаргагуш, цун зем боаккхаш багӀаб уж. Ӏохайша багӀача цу мажлисе, цу пхьегӀе Абу ДжахӀала аьлар йоах: «Вайна юкъе денал долаш цхьа къонах хургвецарий?» — аьнна, аьлар цо. «Ӏо хьанехкара сона бӀаргагуш, цхьан устагӀа урс хьакха, цун чура че, цу устагӀа чура че дӀатоссаш бӀаргаяйр сона фонарик деш метташка. Из хьа а дена, из наджас, из цун чураш цу Мухьаммада Ӏотосса», — аьнна, къонахчул долаш саг хургварий вайна юкъе, аьнна, аьлар цо. ТӀаккха Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ яхаш Даьла моастагӀа хиннав, царна юкъе: «Ай, мишта хургвац, со хургва из де», — аьнна. «Сога хургда къонахчал из де», — аьнна, ше дер доккха хӀама долаш санна тӀа а ваха, цу Абу ДжахӀала яхача метташка цу устагӀа урс хьакха, чура Ӏоараяьккха йолаш йола из че хьа а ена, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, суждане вахача пайхамара, صلى الله عليه وسلم, букъа тӀа Ӏотайсар цо йоах. ТӀаккха устагӀа урс хьакха, цун цӀенъенна йолаш йола цун чураш, уж мел бӀеха я, уж мел дегаза я, вай сурт оттаду-кх цу хӀаман. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, суждане ваха а волаш, Даьлах уйла хетта а волаш, пайхамар а волаш, Даьла салам хилда цунна, хьатӀаена, уж цунна букъа тӀа Ӏотайсар йоах цу Даьла моастагӀчо. А Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ше суждане вахачул тӀехьагӀа, из болх шийна баьчул тӀехьагӀа, сужданера хьа ца айлуш лаьттав из суждане, из ше хьаайвенначул тӀехьагӀа, из наджас дӀа-хьа ший дегӀага дӀа-хьа даржар кхераш гайнав из. ТӀаккха ФатӀимата, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоӀ ФатӀимат, ФатӀимат цу хана зӀамига йиӀиг хиннай, из ха а хайна, ФатӀимат елхаш тӀа а ена, Даьла Элчан тӀера, Даьла салам хилда цунна, из наджас дӀа а даьккха, ФатӀимата из наджас дӀадаьккхачул тӀехьагӀа, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ший ламаз дӀадерза а даь, ший йоӀ ФатӀимат хьамарха а елла, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, шийна из наджас цар Ӏотассарал хала хиннад-кх ший йоӀа, ший зӀамигача йиӀига из бӀаргагора а, цунна из новкъа хилар а. Цига эгӀазваха пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дуӀа дир йоах: «اللهم عليك بأبي جهل بن هشام، اللهم عليك بعتبة بن ربيعة، اللهم عليك بشيبة بن ربيعة، اللهم عليك بعقبة بن أبي معيط، اللهم عليك بأمية بن خلف», аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу наха цӀераш яхар йоах шийна из болх баьча. Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, из чураш Ӏотайсача хана гӀад а баха, цу хӀамаца самукъадаьнна, чӀоагӀа бела а белаш, из новкъа хиннад Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна. Из чураш Ӏотовсарал новкъа хиннад цунна, из чураш Ӏотайсачул тӀехьагӀа цох гӀад а баха, цу хӀамаца самукъадаьнна, иштта Ӏохайша багӀаш бола уж, цу пхьегӀага Ӏохайша багӀаш бола уж, сов чӀоагӀа белаш, сов чӀоагӀа белаш, цаӀ шоллагӀчох дӀатӀа а вужаш, вовший балама тӀа кулгаш ӀотӀа а детташ, сов чӀоагӀа гӀадбаха, сурт оттаду-кх вай цу хӀаман, Ӏохайша багӀа, тӀаккха шоай гӀадбугаш дола хӀама хинначул тӀехьагӀа, гӀад а ухаш, вожачарна дӀатӀалегаш, вовший мишкаш а этташ, вовший балама тӀа кулгаш ӀотӀа а детташ, бела а белаш, из моттиг лелаяьй цар. Ший ламаз дӀадерзаде хьагӀотташ пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, цар цӀераш яхар йоах: «ХӀай везан Даьла, Абу ДжахӀала доагӀар дӀалелахь, хӀай везан Даьла, Ӏутбата доагӀар дӀалелахь, хӀай везан Даьла, цун воша Шайбата доагӀар дӀалелахь, хӀай везан Даьла, цун воӀ Валида доагӀар дӀалелахь, хӀай везан Даьла, Ӏукъбат ибн Аби МуӀайта доагӀар дӀалелахь, хӀай везан Даьла, Умайят ибн Халафа доагӀар дӀалелахь», аьнна, ворхӀ сага цӀи яьккхар цо, йоах Ибн МасӀуда, Даьла раьза хилва. ТӀаккха из Ибн МасӀудагара из къамаьл хьаийцачо, ворхӀлагӀчун цӀи сона дагайоагӀац оалаш хиннад, ялханна цӀи йоаккхаш хиннай цо, ворхӀлагӀа сага ер дагайоагӀац сона. А ворхӀлагӀа вар ан-Надр ибн аль-Хьарис хиннав. Уж ворхӀ саг, йоах Ибн МасӀуда, дув биа, аз Даьлах дув бу, уж ворхӀ саг Бадре хиннача гӀазоте боабаь бадаш, къиза боабаь бадаш бӀарга ма байра сона, йоах. Цу тайпара из хӀама даьд цар. ТӀаккха цхьан дийнахьа Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ламаза суждане из ваха волча хана, из ламаза волча хана тӀавенав из моастагӀа, из Ӏукъбат ибн Аби МуӀайт яхаш вола из Даьла моастагӀа, цо лелаяьй эггара чӀоагӀа Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, цунна хьурмат доадеш духьаленаш. Цунга хьежжа бекхам хиннаб цун. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ламаза латташ тӀа а вена, Даьла Элчанна, صلى الله عليه وسلم, тӀа а вена, къамаргаш Ӏайдар цо, йоах. Къамаргаш тоӀаяь, Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, са ца доаккхалуш, хӀана аьлча из Даьла моастагӀа тӀехьашкара тӀавена тийшабелха ма лаьцавий цо. Кхы а Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, ламаза хиннав, цо из болх бергба ма бий, Ӏа дага ма чу хиннад Даьла Элчанна, Даьла салам. Къамаргаш цо тоӀаяь, къамаргаш Ӏовдаш, са ца доаккхалуш Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, юстара хьабӀарахьежаш, сакъердалуш, цунца из къурайш тайпа а долаш, Иштта Даьла Элча волча замангахьа Абу Бакрага дӀакхаьчад из къамаьл. ХӀай Абу Бакр, хьай новкъоста орцагӀ гӀолахь, хьо орцагӀ кхачале, цун гӀулакх чакхдала мегаш да хьона, аьнна, Абу Бакрагара, Даьла раьза хилва, из орцагӀ ваккха аьнна саг веначул тӀехьагӀа, из цӀагӀара арайиккхар из, йоах, цун цӀагӀа хиннача, цун мехкарча Асмаъа дувц из, Даьла раьза хилва цунна, цӀагӀара арайиккхар из, цӀагӀара араиккха, ваха тӀакхийтта, кхесса из Ӏукъбат ибн Аби МуӀайтӀ кхесса дӀа а вохийташ: «ويلكم أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله». Ай, декъаза довла шо, ма чӀоагӀа декъаза даьннад шо. Са Даьла АллахӀ ва алар мара кхы бехк мишта ба укхун? Из мара мича ва, фу бала бу оаш укхунга бахьар, аьнна, кхесса из цо дӀа а вохийташ, из пайхамар, Даьла салам хилда цунна, Абу Бакро хьакӀалхарваьккхар, йоах. ТӀаккха цо Абу Бакра тӀабирзар уж, йоах. Иштта цу тайпара новкъаленаш, цу тайпара моастагӀал дукха леладаьд цар пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Йоккха халонаш, доккха эшамаш лайнад Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цу нахага гӀолла. ХӀаьта а цӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, царна тӀехьа эгӀазваха масса болаш бола нах хӀалакбар дехаш, цӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀа даь дац. Къаьстта уж декъаза баьнна болаш бола уж нах кхы иман дулларгдоацаш, хоадаме декъаза баьнна, адам Даьла дина чухьа, адам чудахкарах уж юхабетташ, адама духьал этта латташ болаш бола уж Даьла моастагӀий, уж новкъостал дӀабахар дехаш, Даьлага дуӀа даьд цо, вешта ший уммат хӀалакдар дехаш, уж кераста нах хӀалакбар дехаш, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀа даь дац. Цул тӀехьагӀа къаьстта да Абу ТӀалиб дӀаваьнначул тӀехьагӀа, Пайхамара даь-воша ва-кх из, веций? Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, из лоравеш хинна волаш ва, из даь-воша дӀаваьнначул тӀехьагӀа чӀоагӀа уж зенаш даргахьа, уж новкъаленаш яргахьа совбаьннаб уж. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, кхы ше цар са даккха ца витача, дӀа ТӀоиф яхаш моттиг хиннай, Маккера цхьа 60 мил гаьна уллаш хиннай из ТӀоиф. Цига дахаш хиннад Сакъиф яхаш долаш дола тайпа. Доккха тайпа хиннад, Ӏарбашта юкъе цӀихеза тайпа хиннад, укх Къурайш тайпан царна чӀоагӀа яхь йолаш тайпа хиннад. Цар дӀатӀаэцаргвар хьогӀ ше, уж новкъостий хинна дӀаоттаргбар хьогӀ ше, аьнна, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цига дин кхайкаде аьнна вахав. ТӀаккха цига из дин кхайкаде водаш хилча, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпан нах ший никъ хьулбаьб. ХӀана аьлча Къурайш тайпан, из дӀахезача Къурайш тайпано кхы а моастагӀал чӀоагӀа дергдолаш хӀама хиннад из. ХӀана аьлча ахарца моастагӀал долаш ма дий Сакъиф тайпа. ТӀаккха тха моастагӀашкара гӀо-новкъостал де аьнна вахавар хьо, аьнна, ахар моастагӀал совдоаккхаргдолаш хиннай из. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше цига водаш, ший царна цхьа Зайд ибн Хьариса мара вигавац, тхьовра ший воӀ ваь лаьца хинна Зайд ибн Хьариса мара вигавац цо, болхаш гӀаш а бахаб уж цига. Инкална тӀахайша болхаш хилча дац, цхьаннахьа ваха араваьннав, цхьаннахьа наькъа ваха араваьннав, из мича вода хьожаргда вай, аьнна, цар тӀехьа зем баккхар кхераш гӀаш вахав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цу метташка. ТӀаккха ше цига дӀакхаьчачул тӀехьагӀа, кхо воша хиннав цу Сакъиф тайпан аьлий болаш, Ӏабду Ялили, Хьабиби, МасӀуди яхаш вола, уж кхо воша вӀашагӀтеха, царга Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, ше Дала элча ваь вайта хилар, ше бусалба дин кхайкаде Дала вайта хилар, ше уж бусалба дина тӀабехаш хилар, Къурайш тайпано шийца моастагӀал лаьца хилар, ше тӀаэца, ший оагӀув хьаллаца, шийна нах безаш хилар, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, гучадаьккхачул тӀехьагӀа чӀоагӀа во Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна, дог дохадеш къамаьл дир цар, йоах. Цхьанне аьлар, йоах, кхы саг коравензарий цу Далла хьо ца вайтача? Хьох мара кхы элча ве аьнна саг коравензарий цу Далла, аьнна, аьлар, йоах, цхьанне. ШоллагӀчо, нагахьа санна бокъонца хьо Дала элча ваь вайта вале, цу Даьла кхелана раьза воацаш тӀа а ваха, из КаӀбатан тӀера духар дохадергда-кх аз, аьнна, аьлар, йоах, шоллагӀчо. КхоалагӀчо, хьоца къамаьл дергдац аз, нагахьа санна хьо оапаш бувцаш вале, соца къамаьл даллал хетац сона хьо, нагахьа санна Ӏа яхача тайпара хьо элча вале, хьога къамаьл де аьнна аргӀа яц са, аьнна, кхоалагӀа вар хьагӀатта вахар, йоах. ЧӀоагӀа халахетар даьр цар Даьла Элчанна, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха аьлар, йоах, Элчано, عليه أفضل الصلاة والسلام, хӀаьта аз хьабена никъ оаш дӀа ца эце, цхьа дехар дар са Къурайш тайпанга, со укхаза венарг, укхаза аз ер никъ шоашка бийца хилар хьа ма делаш, аьнна, аьлча, из а хьулдергда ма дац оаха, из а дӀахайтаргда ма дац оаха, аьнна, аьлар цар. ТӀаккха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, дӀахо цу Сакъиф тайпанга, дӀахо дин кхайкаде волавенначул тӀехьагӀа, шоай цӀагӀара чулатташ бола лай, шоай хьаькъал ийша болаш бола Ӏовдал нах, шоай бераш ара а даьха, къартӀой детташ, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, эккхавир цар, йоах. ТӀаккха хьайна хаций хьона, царна доакъало ийца ваха Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, из доакъало дӀа ца эцар хӀама дацар, дӀа бер санна, дӀа цхьаккха тайпа а доацаш, цхьа малув ца ховш, сий доацаш волаш вола саг санна, ирча а ваьккха, сийза а ваьккха, къартӀой тӀехьа детташ, из Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, цар эккхавеш хилар, мел чӀоагӀа новкъа хургда из пайхамара, Даьла салам хилда цунна. Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, царех сихвенна дӀагаьна волаш, тӀехьа удаш, къортӀой тӀехьа детташ, Зайд ибн Хьариса, Даьла раьза хилва, духьал тувсалуш, Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, къортӀой хьадетталургдоацаш, цу къортӀошта духьал тувсалуш, Зайд ибн Хьариса а волаш, эккхаваь цу ТӀоифера араваьккхав цар пайхамар, Даьла салам хилда цунна. Настараш, кӀоажош деха а деха, когаш цӀийш даьккха, царех ватта Ӏоараваьннав цигара пайхамар, Даьла салам хилда цунна, чӀоагӀа дог деха хиннав, цул халагӀа долаш дола ди, цул боккхагӀа болаш бола Ӏоткъаме хиннабац шун, аьннад пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цигара вадда воагӀаш Ӏоараваьнна, цар доазон тӀара араваьнначул тӀехьагӀа, цхьан беша йисте кхаьча, цхьан гаьнан кӀалха Ӏийне Ӏохайнав Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна. ТӀаккха из гаьна укх Къурайш тайпан хиннав-кх, Ӏутбат ибн РабиӀахи Шайбат ибн РабиӀахи яхаш, Ӏабду Шамс тӀехьенах воккха ши аьла хиннав, Бану Умайя яха цӀен воккха ши аьла хиннав уж. Тхьовра Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, духьал хинначарна юкъе вай хьоабаьбар уж. Цар беш хиннай цига. Цу беша латта из ши воша бӀаргавайнав Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, шийна бӀаргалокхаш, ватта ше хьавоагӀаш, ший къортӀой тӀехьа детташ, Сакъиф тайпан уж бераш доагӀаш, из берригаш болх бӀаргагуш, гаьннара бӀаргалокхаш латта из ши воша бӀаргавайра цунна. А Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, Къурайш тайпанах из ший никъ хьулбе гӀерташ ма хиннавий тхьовра денз царна. ТӀаккха хӀанз шийна цу тайпара вас халахетар а, цар ше араваккхар а, Къурайш тайпан из хоадалар а, из деррига хӀама, из беррига Ӏоткъам вӀашагӀкхийтта, Даьла Элча, Даьла салам хилда цунна, буьхьа чубаха, цу гаьнан кӀалха Ӏохайра, цига Даьлага дуӀа дир цо, йоах, чӀоагӀа дог деха волаш, чӀоагӀа Даьлага хьесталуш, ший дагахьа Ӏен болаш бола бала гучабоаккхаш, из бала Даьлага кодбеш, из бала Даьлага белхабеш дуӀа дир цо, йоах. اللهم إليك أشكو ضعف قوتي وقلة حيلتي وهواني على الناس. ХӀай Везан Даьла, хьога кодду-кх аз сай низ чӀоагӀа ийша хилар, сай говзал, мекарло кӀезига хилар, укх наха се иззал ца лоархӀаш, иззал се кӀезига лархӀар хьога кодду-кх аз, хӀай Везан Даьла. يا أرحم الراحمين, хӀай къахетамечарел тӀех къахетаме вар. أنت رب المستضعفين, бокъо ийша болча наьха Даьла ва-кх хьо, وأنت ربي, са Даьла ва-кх хьо. إلى من تكلني, хӀай Везан Даьла, хӀанз хьанна кара дӀалургва Ӏа со? إلى بعيد يتجهمني, соца цӀимхара хургвола гаьнарчунна кара лургва Ӏа со? أم إلى عدو ملكته أمري, е са болх Ӏа шийна доалахьа баь волча гаргара моастагӀага лургва Ӏа со? إن لم يكن بك غضب علي فلا أبالي. Везан Даьла, хьо сона тӀа эгӀазваха, хьай эгӀазло Ӏа сона тӀа тӀаэлхаеш нагахьа санна, Ӏа сона тӀатесса ер бала беце, со сагота вац хьона. Кхы а боккхагӀа болча балийна сатохаргда хьона аз. ولكن عافيتك هي أوسع لي. ХӀаьта а Ӏа сона моаршо ялар, Ӏа сона паргӀато ялар сона дикагӀа, сона паргӀатагӀа дар-кх. أعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة. Дунен, къематден болх шийна тӀа тоабенна хинна, шийна тӀа боадо мел йолаш йола боадо сийрдаьннача хьа нураца лоралу-кх со, من أن تنزل بي غضبك, хьай эгӀазло Ӏа сона тӀаелхаярах, وأن يحل علي سخطك, хьо раьза ца хилар сона тӀа доссарах. Яхаш дуӀа дир цо: لك العتبى حتى ترضى ولا حول ولا قوة إلا بك, аьнна, тӀехьара ший дуӀа чакхдаьккхар цо: Везан Даьла, хьога хьаставалар, хьона Ӏибадат дар, хьона гӀулакх дар хьакъ да-кх хьона, حتى ترضى, хьо раьза хиллалца, ولا حول ولا قوة إلا بك, сона низ а, сона чӀоагӀало а яц-кх, сона говзало а яц-кх хьоца мара, аьнна, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, дуӀа дир, йоах. ТӀаккха цига Дала цу Даьла Элчан, Даьла салам хилда цунна, боккха кхаъ хулаш, цун дог хьоасташ моттиг йир Дала. ДӀа беша хьахьежаш латташ, из моргге долаш дола хӀама укх Даьла Элчанца, Даьла салам хилда цунна, хулаш бӀаргадайначул тӀехьагӀа самукъадаьнна гӀадбаха хьовза безаш хинна волаш вола из ши воша, эггара боккхагӀа бола моастагӀий ба-кх уж, Ӏутбати Шайбати, чӀоагӀа дог кӀаьддаьнна Даьла Элчанах, Даьла салам хилда цунна, къа а хеташ хьайзар уж, йоах. ТӀаккха цу шин вешо, цу Ӏутбатои Шайбатои, шоай чу латташ вола Ӏаддас яхаш цӀи йолаш вола лай тӀа а вийха хьаваьнна, Ӏаддас дӀа а дихье, дӀа къонахчунна дӀакховдаделла гай долга аьнна, комсий гай долга даьккха, из Ӏаддас цу пайхамара тӀавахийтар. ТӀаккха Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, из комс хьаийца, из комс а ше дӀаволалуш метташка «بسم الله الرحمن الرحيم» аьнна аьлар. ТӀаккха цу къонахчо, Ӏаддасо цец а ваьнна, из хӀанз Ӏа доаладаь къамаьл укхаза бахача наха кхоллаш къамаьл дац, аьнна аьлча. Цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, хьо мичахьара ва, хӀай къонах, аьнна аьлча, Нинава яхача метташкара ва со, аьнна аьлар, йоах, Ӏаддасо. ТӀаккха, хӀа, дикача къонахчун, Юнус ибн Матта яхаш волча Даьла пайхамара юртара ва хьо, аьнна аьлар цо. Ва, аьнна аьлар тӀаккха Ӏаддасо. А хьона сенах ва из Юнус, аьнна аьлча, из са воша ва, аьнна аьлар пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Пайхамар вар из, со а Дала пайхамар ваь вайтав, вежарий да тхо, аьнна пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, Цо ший аьлашта бӀаргагуш, пайхамара, Даьла салам-моаршал хилда цунна, кулга тӀакхийтта, кулга барт баьккха, когашта тӀаветта луш, когашта барташ доахаш, Даьла Элчан, Даьла салам-моаршал хилда цунна, дегӀа барташ даха волавелар из. ДӀа хьабӀарахьежа вола ши воша, шин вешо цхьан воша шоллагӀчунга аьлар: «Ва, ма доккха хӀама да из, цу сахьте бозбуунчал даь, вай лай толхавир-кх цо», аьнна. Ӏаддас тӀавеначул тӀехьагӀа: «ХӀай Ӏаддас, фу дар Ӏа цига даьр?» аьнна аьлча, «ХӀай са аьла, — аьнна аьлар цо, — укх лаьттан букъа тӀа цу къонахчул дикагӀа волаш кхы къонах вац хьона, Дала пайхамар ваь вайта саг ва из, пайхамара мара ха йиш йоацаш дола хӀама дар цо сога дийцар», аьнна. Цига Даьла Элча, Даьла салам-моаршал хилда цунна, цигара хьацӀавоагӀаш, Къарнул Маназил яхача метташка, Къарну СаӀалиб, Къарнул Маназил аьле оал цох, цу метташка из кхаьчачул тӀехьагӀа Джабраил малайк дессад пайхамаро, йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цу Къарнул Маназил яхача метташка со хьакхаьчача хана, чӀоагӀа буьхьа чубаха а волаш, чӀоагӀа гӀайгӀане а волаш, сагота волаш, цу метташка со кхаьчачул тӀехьагӀа цхьа морх хоаелар сона, сигаленашка аз бӀаргаш хьаайдаьчул тӀехьагӀа Джабраил малайк дар, Ӏалайхиссалам, сона тӀехьа салам даь сога аьлар цо: «يا محمد, хӀай Мухьаммад, عليه أفضل الصلاة والسلام، إن الله قد سمع قول قومك لك وما ردوه عليك». Далла хезад хьона хьа къамано хьога аьннари, цар хьона яь йолаш йола духьали. «وإن الله بعث ملك الجبال لتأمره بما شئت». Дала лоамашта тӀадилла долаш дола малайк дайтад хьона, хьа лоӀаме де аьнна. Хьай безам бола амар, хьайна чам бола амар цу малайкага Ӏа даь долаш, цо Ӏа даь долаш дола амар кхоачашде долаш Дала лоамашта тӀадилла малайк дайтад хьога аьнна, пайхамаро аьлча, Даьла салам хилда цунна, цун йисте лоамашта тӀадилла долаш дола малайк бӀаргадайра сона, йоах пайхамаро, Даьла салам. ТӀаккха цо аьлар шийга, йоах, салам денна: «يا محمد، ذاك, хӀай Мухьаммад, болх иштта ба хьона. فما شئت, фу лов хьона?» аьнна аьлар цо. «إن شئت أن أطبق عليهم الأخشبين», нагахьа санна царна тӀехьа аз Маккан го баь долаш дола лоамаш, ши лоам хиннаб из, Абу Къубайси, КъуӀайкъиӀан яха ши лоам хиннаб из. Из ши лоам нагахьа санна Ӏотохарсме Ӏа сога амар дой, из амар кхоачашде долаш Дала хьа лоӀаме даь дайтад цо аьнна аьлча, цига пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, кӀезига уйла яьчул тӀехьагӀа: «إني أريد أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله وحده ولا يشرك به شيئا», аьнна аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам. Цар иман ца дулле, Даьла цаӀ веш, Даьлаца новкъост тохаш боацаш, бакъдолаш долаш дола дин леладеш, цар бовкъамех Дала тӀехье араяккхар лов сона, ма хорсаделахь царна тӀа лоамаш, Ӏот ма хорсаделахь, хӀалак ма делахь са уммат, аьнна аьлар, йоах, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна. Цхьадолча риваяташка пайхамаро ше, Даьла салам хилда цунна, дуӀа дир аьнна доагӀа: «اللهم اغفر لقومي فإنهم لا يعلمون». ХӀай везан Даьла, гешт делахь са наха, хӀама хац царна, хӀама ховре нийслургбар уж, аьнна, пайхамаро, Даьла салам хилда цунна, дуӀа дир аьнна доагӀа. Иштта новкъарлонаш лелаяьй цар пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, иззал цар новкъарлонаш яь йолашехь, Даьла Элчано, Даьла салам хилда цунна, цӀаккха ший дагахьара эгӀазло гуча а яьккха, уж хӀалакбар дехаш Даьлага дуӀа даь дац, уж нийсбар дехаш дуӀа даьд цо. АллахӀ ше раьза хилва хьона, Ӏабдул-Мажид, боккха болх ба. Даьла Элчан, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, лайнар, хӀаьта из миссел шийна бала сагото тӀаяйташехьа, бала саготонца ший Далла зувшехьа, Далла хоастам барца адам нийсдалар сатувсаш хьавеначарех ва-кх из, къахетам болаш Дала цун умматах хилар, цун умматах вай кхоллар хоастам беш вай ма дий, Дала цун умматах хилара, цо вайна денна долча ниӀмата духьала хоастам бе Дала имана вай совдоахалда. АллахӀ ше раьза хилва хьона, къаьстта цу тайпара белхаш хьадувцара боккха пайда ба, къаьстта аз хӀаман тӀехьа ца яь варгвоацаш, саллар чӀоагӀа боккха пайда ийцаб хьона. Укх тайпара адамий дегамаш дийла Дала эшам волва хьа, Мажид. Хьамсара телехьежархой, аз йоккхагӀа доаккхаргда, тахан вай студе хьоашалгӀа венавар МагӀалбика университета хьехархо Ваделнаькъан Ӏабдул-Мажид. Къахетам болаш Дала, Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, вовза, из веза, Дала имана совдоахалда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا رسول الله، يا حبيب الله، يا رسول الله، يا حبيب الله، يا نبي الله محمد. يا رسول الله. محمد.